Deputy Governor and all protocol observed, my brother Silvanus Osoro, our Chief Whip, Mweshimiwa Jim, pole ase ogosirigwa kw'omwana. Ogosia atebete ng'a makwero atora minto mbusure ase emekancha bwe rigesangio. Abanto bonsi tibachire iga iga korwa ase chingongo inye chi'ense, nigo bachire iga iga ase engencho kogotebia pole na anene mono kogosira ase amasabo, erinde ekero kende efamiri etigare nomorembe. Erio omoerio, ase engencho Jimmy nomwanasiasa, na inche nomwanasiasa, na abanto aba bonsi tibachire iga iga korwa chingogo inye chinse nabanasiasa, tingokwana akang'ana akamo ninche ng'ende. Mbuya mono sana, abanto baminto. Mogusia atebete ng'a torera igumba otatiri tunya abati tochaya boriri. Moise korigereria ase ense eto ya Kenya as we speak right now. Gose star eria yare goetana na mocha korigia omwana Yeso Kristo asare, yachakire goeta paka Coast Mombasa Turkana komorigia omosike Fred Matiang'i koba epresident ya Kenya 2027. Nare kobasaba abanto baito abagusii naende omoshimiwa Silvanus Osoro as a chief whip bono kore chief whip ntagete obe chief whip orete abachumbe bonsi ba Gusii obatebi ng'a totenge gochia bosio twensi tore amo gose naki abanto baminto tiga totenge gochia bosio bono enyota yamorikire omogusii Matiang'i akorete egasi yarenge engiya akareta amabadiliko ase esector ya elimu akareta amabadiliko ase esector ya interior chingaki chiaikire abakenya bagotinyia Matiang'i omariga tari bo? Moise korigereria emekutano egokorekana Rwamunyoro, emekutano egokorekana nomosike okorokwa ng'a Kalonzo Musyoka, Babo na Tembea, Babo Eugene Wamalwa, bonsi nabo bare magega yaito. Intwe mbarabwo togotenga gochia isuku nyuma, gotenga tore gochia bosio. Matiang'i abe president 2027. Abanto baminto komokorera monywe mache maya, egekomomonya kegende nyomba mwaye kenyoe ime nabanto aba. Nainche omoisia tiganda erongori yane iga iga, erinde abanto banywe amache kobakoirana. Nyasae obasesenie monywe mache maya. Thank you for listening. Mbuya mono embura embe oyo nere chairman ya youth ase Kisii County mbuya mono ase ayio onsi mwakwanire aya amatiang'i na ayarese ebirengererio biaito.